Come non ci donerà ogni cosa insieme con lui? Chi accuserà gli eletti di Dio? Dio giustifica. Chi condannerà? Cristo Gesù che è morto, anzi è risuscitato, sta alla destra di Dio e intercede per noi. Parola di Dio. Dal Vangelo secondo Marco. In quel tempo Gesù prese con sé Pietro, Giacomo e Giovanni e li portò sopra un monte alto, in un luogo appartato, loro soli. E dda mandau is augurius po su centenariu de fustei e dimanda sa beneditzioni. E custus funt is augurius mius, ddus allogat po arregodu. Eh? Tentu, funt scritus innoi. E in prus, tzia Fazia, deu no ddi potzu arregalai cosa prus pretziosa che su servìtziu sacerdotali miu. E in prus, dd'arregalu ancora unu rosàriu chi fustei fintzas a custa edadi, da candu at cumentzadu a recitai, dd'at recitau sempri. Deu ddi auguru de ddu recitai po medas annus ancora e arregordisiddi una de custas Ave Marias Nerididdas po mei, ca tengu deu puru abisongiu de is preghieras de fustei e de s'arregordu de fustei. E calancuna Ave Maria nerididda po totu custa popolatzioni, chi siat veramenti degna de tenni in custa bidda tzia Fazia chi at cumpriu cent'annus de vida. E preghit ancora po is mongias chi dd'ant assistia e continuant a dd'assistiri cun amori, cun tanta deditzioni, cun tantu servìtziu, che su Signori acantzit a issas is gràtzias chi desiderant. E ancora un'Ave Maria dda depit dedicai a s'autoridadi de sa bidda, po podi guidai in su modu migliori possibili totu is citadinus chi ddi funt afidaus e preghi po totu is parentis de fustei puru chi siant orgogliosus de teni una sorri, de teni una mamma propriu de onorai in custa festa aici bella de custu centenàriu chi fustei est festegendi. Tante grazie. Tzia Fazia est meda cuntenta de sa festa, berus? Tropu. E a biu, si funt mòvias duas biddas, eh, Nurri, Orroli, propriu po festeggiai custu compleannu, cent'annus, ddi parit ita arratza, ecco. Nerit. Ma a cant'annus est benia innoi a Nurri? E candu seu benia a Nurri? A cant'annus teniat candu est benia a Nurri, s'arregordat? Candu seu benia a Nurri tenia tenia ses annus. Ses annus teniat, berus. Ecco. E non prus. E poi abarrada sempri in Nurri, berus? Sempri in Nurri. Ecco, sempri in Nurri. Sempri in Nurri. E s'est sposada a Nurri. Sposada a Nurri. E cun chini ita ddi narant su maridu ca non m'arregordu? Luisu Pitzalis. Pitzalis? Luigi Pitzalis. Efisiu Pitzalis. Luigi. Luigi. Luigi Pitzalis, ah ecco, Luigi Pitzalis. Si, si, si. E is fillus funt nascius totus in Nurri, berus? Totus in Nurri. Totus in Nurri, cantu? Unu feti a Roma, Eduardu. Ecco, unu feti a Roma. Su chi est a Roma. Ah, su chi est a Roma, ecco. E ecco, dexi fillus at tentu, tzia Fazia? Sesi. Sesi. Ma biventis immoi cantu funt? Dexi biventis. Oh! Ma nd'ia perdiu meda. Viventi funt Nd'ia perdiu meda. Si, si, comente chi siant bius, no ddi fait nudda. Ecco, poi custa custa bella signorina, signora chi est innoi, eh, est sa filla? No, sa netta. Sa netta. Est sa netta, berus? Ecco, filla de sa filla. Questa è la pronipote. Custa Inglese. Una nebodedda inglese nascia a Londra custa pipiedda. A biu, eh? Quindi is sirigus si cuberant in totus partis de su mundu. Sparsi dappertutto. Eh, genti longeva, casti custa signora, eh. Custa arribat a centucincuanta, no a. Vi invito tutti al mio centenario. Eh, a centucincuanta arribat, no a centuventi. Lei. Non mi faccia parlare, che mi No, mette a eh, disagio. perché non- Dica, dica. Lei eh, si è sposata ma è andata quando in Inghilterra? No, io sono partita in Inghilterra nel 61 e sono rientrata nell'83. Nerimi una cosa, però ci chistionai in sardu puru. Chistiono su sardu schettu. Brava, ecco. Ci nd'at una razza, Chi si invece. nd'iscarescint. Chi andant 15 dis a Roma e chistionant feti su romanu. E sa carroga dda nant carrocula. Ecco. Non ci arrennescit prus a chistionai su nurresu. Deo chistiono sardu comente sa dì chi mi ndi seu andada. E quindi si arrennescit a chistionai su sardu. Perfetto. Abarrada sarda schetta. Bene. E sa pipiedda scit chistionai inglesu? Parla adesso anche l'italiano, ma parla inglese. Italiano, inglese e sardu puru scit chistionai. Pagu, eh beh. Unu pagheddu candu seu inchieta, basta. Cumprendi su sardu candu seu inchieta e basta. Est giustificada chi no scit chistionai su sardu, poita est nascia a Londra e bivi a Londra. Beni. Ah, dai dai, torra a attaccai Oh, dunque, tzia Fazia, tenit sa sorrixedda pitica, berus, chi tenit norantacinc'annus, norantacinc'annus tenit sa sorrixedda, norantacincu, ecco, augurius, eh! Ma vostè bivit sempri in Orroli est bivia, berus? Sempri in Orroli, ecco. Si, si. Non ti fait nudda, fai su propriu. Ecco, intendit pagu, berus, ecco. Si, si, est sa sorri. Ecco. Augurius, augurius a totu e duas. Tanti augurius. Tzia Fazia, funt medas o pagus cent'annus? Pagus o medas funt cent'annus? Funt meda po mei, funt meda. Iat a bolli iat a bolli bivi atrus cent'annus? Nosi, nosi. Poita no bollit bivi atrus cent'annus? No, poita ca no, poita ca est tropu. Poita funt tropus? Arribu. Arribu. O tzia Antonia, ddu 'olit a arribbai a cent'annus? No, mi stomagu est mali. Poita? Poita non ci 'ollu bivi tantu tempus. Ma non viviamo bene fino a cent'anni? Deu no, deu gei meda potzu. As biu ita festa bella chi dd'ant fatu nurresus e is arrolesus? Bella, bella roba. Bella est, tzia Antonia? Che che bella poi che abarrai custu tempus, già ca seu morta, sono andata morta adesso che abarrai custu tempus. Is mongias funt bravas o malas funt? Brava, bravas. Bravas? Bravas, tropu bravas. Poita non s'est fata mongia? Fua fill'e para, fua fill'e para si podiat fai mongia. E chi a mi fia mongia? A mi fai mongia eo? Oh! Poita non s'est fata mongia? Poita ca mi beniat sa conca aici. Non ddi praxiat a baddai? Baddai. E su sindigu de Nurri bravu est? Immagina, bravu. Su sindigu bravu? Bravu, bravu e comenti. Bravu. Bravu e comenti puru. Bravu e comenti. Beh, finalmenti at nau una beridadi. Finalmenti at nau una beridadi, dd'apu nau. Dd'apu nau deu. Beh, basta, dai. Chiudiamo così, basta. Sciaus. Si sfasciaus e basta, e si nd'andaus puru. No, si 'olleus bufai una tassa 'e birra immoi. Eh, ci 'olit. Basta così. Beni. Fatto, fatto, fatto. Opla. Sempre continuare. Alluccia. Ma succedi una disgrazia. E nisciunu no tenit nexi. Po cussu m'agatu cuntentu e mi 'ollu ispiegai. Ma sucedi una disgrazia, nosu seus cuntentus ca at fatu cent'annus. E ndi fatzat centedexi, dd'augùriu a tzia Vatzia. E nisciunus ndi tenit nexi, oi nd'at fatu cent'annus, isperaus a centedexi. E oi m'agatu cuntentu, speraus a centedexi, oi ndi dd'eus festau centu. E mi 'ollu ispiegai, oi ndi dd'eus festegiau centu, ndi ddi festaus centedexi, e deu dd'auguru. Atru dex'anni. Caei, caei. Chi non fu ca seu stanca. Eh beh, immoi est stanca. Oi est prus stanca, beru tzia? Eh, immoi Unu di birra. Sa rosa no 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 non è il tono aspetta sa rosa de Limbara sa rosa de Limbara est una bellesa rara totu l'an incantada sa rosa de Limbara in d'una die notada e l'abemus incontrada e chentu annos at fatu e li siat cuntzedidu e ancora una lunghesa de annos serenidade no tengo prus gana però li siat cuntzedida una pius larga vida li siat cuntzedida Custu coro meu de istima li cherzo augurare a tzia Matzia istimada e naschida in sa Limbara sa rosa profumada. Ma sentito mi andi a Matzia. De una bellesa rara. S'auguriu miu de coro li cherzo augurare cun infinitu tesoro de grazia e felicidade li diat su Signore e ancora chie est presente li dian Eh che cosa? Ah li li diat gustare tanta felicidade anche ai sos presentes de gioia e bundade e de gioia infinita. E basta, non ho più voglia. Scusate che non ho voglia. Quindi anche questo. Scusate che la cantante è stanca. Prolungato. Leru, leru, leru. Dai, dai, canti anche lì. Tra la leru, la leru, leru, leru. Tra la leru, la leru, leru, leru. Su core mi è contento, lo quiere dimostrare. Tra la leru, la leru, leru, leru. Tra la leru, la leru, leru, la. Bello anche lei cantare. Su core mi è contento, Gaiu è sereno e che so augurare tutto il suo mondo intero. Tra la lero, la lero, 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 tra la lero, la lero, lero, lero. Una gioia sorprendente, ma vaghi tu in mente, gioia sorprendente, canto che il suo augurare, tutto sta buona gente, gioia e felicità, gioia e felicità, tra la lero, la lero, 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 tra la lero, la lero, lero, la. Eh no, ma adesso io no, Qua faccio da tu va là con la qua sotto. E sa rosa francesa e azzurra dei colori, e poi mia difesa, sa mamma mia è un amore. È Maria Santissima. La leru leru la. Eh? Questi li ho improvvisati, li scrivo. Ah, cala, cala. Oh, Roberto. Ringrazio te coro, ma non tengo gana meda. Ringrazio tante coro ai redattori. Non tengo gana. Non ho più cantato sarde dall'anno scorso. Lo so che è uscita una, una balena che l'avevo chiamata io. No, però io sto parlando, parlo, non mi interrompa. Eh, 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 non fa. Ah, io volevo diventare matta, no? Perché canto molto. Dopo, si chiede dopo, io stavo parlando. E Rosa. Eh. Eh, poeta nota presa, ormai da due mesi se sa tanti a capai, tra la lero, la lero, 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 e sa benedizione, e dica il tuo denai, assieme alla compagnia, che Gesù e Maria di possa da Giudai, Giudai e benedire, e questo è il mio saluto, che Dio devo solo solamente rivedere.